amanami Ketua Umum Pura Sitabor, laho mamimpin punguan on mandalani ngolunta tu ari na naeng ro. Dipasahat ma piso harajaon on, nilean ma tingki. Dipasahat amanta Pastor Walden. Nelson do, Nelson do nian. No, Pastor. Olo, maksudhu, biasa Pastor Nelson do hian na sai olo manggagas saya da. Iya, dua. Olo, anggo na sai olo mambaen partisipasi Nelson do kan. Sadari on ma tiop bobonon ni tulang on i. Horas ma na parpudi, pasahatonna ma tungkot harajaon. Dilehon ma tu anggi niba, baen ma hatanta amang. Horas tondi madingin, sahat saur maol ni bulung hita saluhut Sitanggang na sada di luat on. Di portibi on damang. Ompung doli, ompung boru, dipasahat do tona ni Ompu Aditya Doli, Jan Piter Sitanggang. Ingkon singkop do baenonta tu kotunta. Bapa Jan Piter Sitanggang, goari ma ho tong Bapa, mangasi, dipasahat do tungkot harajaon marbisuk. Jala ditonahon do tu ahu, ingkon hot do tungkot on di ketum. Ndang boi pinda. Holan i do tonana tu ahu, ala ni balga ni holongna. Dianggap do ketum on anakna, anggina, sahabatna. Tangis do imana, pasingkop ma i, asa singkop harajaon ni Sitanggang on. Iya. Amang ketua, sahat saur matua maol ni bulung ma ho Bapa. Inong, dapot ma sinta-sinta ni rohanta, sinta ni rohamu. I do tangiang ni ompungta Raja Sitanggang. Ditambai amang profesor ma. Mauliate ma di anggi niba. Jadi tambangku ma saotik nari, marningot ahu di tona ni natua-tua i, amang na tahaholongi, almarhum Insinyur Jan Piter Sitanggang. Di pangkataionta manang piga hali amang ketua nami, tong do didok, asa marsada hita pomparan ni Raja Sitanggang. Na paduahon, dipatolhas do tu hita, ia ompungta Raja Sitanggang na siat marpangidoan do tu Mulajadi Nabolon, Tuhan Debata. Asal ma marsada ni roha hita. Jadi alani tona on ma na naeng parrohaonta saluhutna pomparan ni Sitanggang. Asa marsada ni roha hita tu na naeng ro on, asa ma lam maju Sitanggang on. Di na hurang lobi sai adong do i, marsianjuan hita amang, marsianjuan hita inang. Jadi saonari pasahatonnami ma tungkot on. Sude ma hita. Tungkot harajaon, margogo ma damang mangoluhon punguanta na bolon on, punguan ni Sitanggang. Marria ma hita sude amang sian on. Pasahat. Amang pargonsinami, baen ma gondang Sahala Raja, dung hupasahat hami on, mangaliat ma hami. Baen ma amang. Baen pamintaanna. Mundur ma hita, mundur. Kamera, kamera.